Ahora, claramente tenemos que hablar de la bolsa misteriosa porque está precioso y no le veo muchos problemas en esto, más que nada porque la bolsa está brutal, está tiene cosas. Vamos a darle la vuelta a esto y sacarlo de una manera que se vea un poco más interesante para ustedes. Uno, dos y tres. Ah, pues ya más o menos ha salido la gran mayoría de cosas. Esto no es con una sola persona, lo he cambiado como con varias. Algunas de las cosas las he comprado. Ya vamos a ir viendo, pero hay cositas, hay cositas. Empezamos con lo más complicado de expresar. Aquí hay torsos que literalmente han salido bastante económicos algunos y ayudan mucho a la colección. Este de acá lo quería más que nada por los brazos plateados y porque este torso medio como que nórdico, esta parte en específico lo quería usar por un enano. Ahora, luego tenemos esto que está, solo le falta la cabeza, que no creo que sea imposible conseguir, entonces está brutal para tener tu ejército de goblins. Siempre sirven los goblins. Esta cabeza de aquí que es, no quiero en sí la cabeza, solo quiero la parte de acá. ¿Por qué? Porque estoy loco, pero me encanta el diseño. También conseguimos un casco de estos de acá, de orco, me encantan. O bueno, de troll, está bastante fenomenal en ese aspecto porque pues siempre sirven. Luego tenemos este torso de aquí, que lo quería específicamente para hacer un custom de una minifigura, sobre todo porque tiene la bandana de color morado y eso me sirve. Tengo este torso de aquí que quería usarlo para una especie de personaje medieval porque es como medio raro, pero asiático. Me gusta mucho el diseño, está brutal. Esta ropa la quería por el logo del dragoncito porque se ve bien. Y por acá tiene un logo chino, pero esto se va a estar cubierto por un pelo por algo por el estilo. Está bastante bien y sobre todo porque esta parte de acá del torso de Lloyd pues siempre es útil. Porque quien no quiere, a ver, como que modificar para criaturas que tengan armadura verde o algo por el estilo. Lo pensé usar por un elfo también. Estas son las piernas del rey brujo que lo he conseguido porque no voy a ser que siempre que consigas piezas así de este estilo raras, hazlo porque a lo mejor en algún momento te consigues el torso, luego la cabeza y luego te armas la minifigura completa y pues vale la pena tenerlo. Tenemos el torso de Gimli y este tiene manos amarillas porque la persona que me lo pasó, Carlos, mi amigo, le gusta modificar cosas. Yo quería un torso de Gimli porque es un torso de enano estándar y me gusta, entonces lo quería usar para más customs. Cabezas de esqueletos con ojos rojos, estas de acá son literalmente... Uy, se acaba de caer algo ya, sonó brutal. Son muy buenas, estas de aquí son de Lego Fantasy Era o Castle, así que vienen bien. Aquí tenemos cabellos. Este Wolverine, o sea, lo vi y dije, no, tiene que estar en mi colección. Porque no solo la figura nueva de Wolverine tiene un pelo que no me gusta, sino que este es más parecido al que hemos visto en los cómics, entonces lo quería tener. Luego, este pelo que es para un enano, que tengo ya la barba y todo, así que solo necesitaba un pelo así. Y esta de acá, porque obviamente da para un enano o para un pata así bien barbudo. Me gusta el diseño, así que me lo tenía que quedar. Dos cabezas, uno de un orco y una de el Uruk-hai Berserker, así que fenomenales para la colección. Hablando de Uruk-hais, chequen esta joyita que me pareció brutal. Tenemos casco con mano pintada, que estos son valiosos, y la armadura de Uruk-hai que a mí me encanta tener, sobre todo por el hecho de que con esto ya tienes básicamente, solo te falta el Uruk-hai para ponerle el cuerpo y ya estás. Escudo de nano, que nunca viene mal. Casco de esta serpiente que no me encanta, pero me sirve para mi ejército. Y tenemos el casco de la serpiente reina. O bueno, este casco de Ninjago que están bien, solo que este como que se ve más pro. Entonces quería este para algún jefe orco o algo por el estilo. Y también por la parte de acá es como un abrazacaras, entonces queda brutal. Dos lanzas doradas que utilizo para mis minifiguras. Un hacha, martillo de jabalí, ¿por qué no? Dragoncito, martillo de Thor, porque siempre viene bien. Y esta capita de acá, que no sé para qué rayos la voy a usar, pero capa es capa. Ahora vamos a pasar a las minifiguras. Esas que están selladas, no sé cuáles son, pero me dijeron más o menos qué hay, así que me va a servir. Primero tenemos aquí una elfa de estas de acá. Y no solo una, porque el pata tenía como cuatro, pero solo soltó dos. Están bonitas. Elfas guerreras. ¿Por qué no? Porque están preciosos, así que valen muy bien. Hablando de elfos, vamos a hablar de sección elfos porque hay varios. Luego tenía un elfo de la serie minifiguras, pero sin el escudo, lo cual pues desmotiva un poco, pero no pasa nada porque igual está brutal. O sea, el diseño de estos elfos de aquí son preciosos, me encanta porque la ropa y todo concuerda, así que elfo agregado. Luego tenemos este elfo que tiene piel amarilla, no sé por qué le hizo eso, pero ¿qué pasa? Cabeza de Thranduil modificada, elfo aquí. Sirven, no vamos a decir que no. Luego tenemos esto de aquí, que es una guerrera. Tiene un nombre, pero no tengo esta figura, así que la puse porque, porque no. Estaba bien. Otra vez la guerrera esta de estilo Atenea, creo que es.
me gusta mucho el diseño de este, entonces pues una más nunca viene mal para colección. Luego un elfo custom, que este de acá hay que cambiarle la parte de las manos por manos más acorde a su color, pero me gusta mucho el diseño del pelo y todo, o sea, está brutal. En ese aspecto hay elfos que yo sí considero que han valido completamente la pena, ya vamos a ir hablando más de eso. Luego tenemos aquí una guerrera del bosque, que esta es de la serie de minifiguras, está bastante bien cuidada, entonces pues para la colección siempre sirve. Galadriel, pero con el cuerpo de Leia, no me molesta porque pues el cambio salió bastante bien y obviamente la cara sí es correspondiente, así que pues vale la pena tenerla aquí en todo el tema. Luego, ya acá tenemos un poco de los medievales. Siguiendo con eso tenemos un enano, que pues nunca viene mal tener un enano más. Esto que está en bolsa es porque es en verdad de un set, o sea, así como lo ven, todo digo pequeño, es un enano del castillo de los enanos, si mal no me equivoco. Entonces pues es una minifigura que está bastante bien cuidada y por eso estaba en una bolsa Ziploc. No lo iba a soltar el tipo, pero luego me dijo, no, sabes que es que tú tienes varios enanos y te encantan, entonces pues un enano más nunca te va a venir mal. Y así mismo me dio este enano. ¿Por qué? Porque está God y tiene barba de color negro, así que brutal. De hecho, mi plan era ponerle el pelo de acá, pero no le da. O sea, me encantaría que le dé para que cierre, pero no da. Y tampoco le da el de Wolverine, lo cual hubiera sido brutal para tener un enano Wolverine, pero no, nada que ver. El enano literalmente se quedó ahí con las ganas de tener pelito y solo tiene casco. Ahora, siguiendo con las cosas así tipo fantásticas, tenemos esto que está customizado. Es un caballero que creo que el casco no lo consiguió porque acá tiene el escudo y acá tiene la espada. Y tenemos el casco este que está aquí. No está mal, el diseño me gusta, el casquito está cool. Pero en verdad, no sé, voy a tratar de modificar eso. Tal vez lo use el cuerpo para el Dragon Ball porque me encanta. Cíclope, que este lo tenía perfecto estado, o sea, me encanta el Cíclope. Luego tenía estos Knights, los pisitos están por acá, de hecho. O sea, están completos también los Knights. Estos de aquí son brutales, o sea, son súper valiosos, a mí me encanta. Es que, claro, si tienes uno ya estás feliz tú. Tú necesitas un montón de estos porque así es la vida. Creo que acá está el otro, miren. Que estos han salido de su base, pero están muy bien. Ya con estos creo que tengo 6 o 7, así que agradecido con el de arriba. Una Poison Ivy, que esto más que nada fue porque, pues, Poison Ivy, no sale, está, no puedo sacarla, su cabeza. Bueno, ya se queda ahí. Ahora, en minifiguras raras tenemos Harley Quinns. ¿Por qué? Porque literal Nico le gustan y no es tan mal. Siempre me gustaría tener una figura de cada tipo. Entonces, como las Harley Quinns estaban ahí, dije, bueno, una de cada tipo no viene mal. Y la verdad que están súper bien tenerlas acá en la colección. Sobre todo porque, pues, nunca he tenido una Harley. Me parece que jamás he conseguido una. Y la única que tuve, ni siquiera es canónica porque es una Harley media rara. Y tenemos la Poison Ivy, que esta la ha cuidado mi bro como oro. Chequen el nivel de detalle de esta. Esta figura es preciosa, es muy bonita, es simplemente de las mejores minifiguras que puedes ver. La capita esta es exclusiva de la Poison Ivy que están viendo, o sea, es una figura espectacular. No creo que haya encontrado una mejor oferta por esta Poison Ivy porque me ha encantado. Es una joya, joya de colección, o sea, literal, esta la voy a mantener en su Ziploc guardadita porque está preciosa. Solo para que puedan apreciar un poco más su belleza, chequen ahí el diseño, es simplemente hermoso. El pelo es una joya, o sea, qué pelo más bonito. Esta es tal vez la mejor Poison Ivy que ha sacado Lego, es la del Batman Movie. Me encanta, simplemente me encanta. O sea, 10 de 10, la voy a tener como una maga druida o algo por el estilo porque está preciosa, simplemente preciosa. Miren, compárala con esta, pero o sea, no hay nada que hacer, está 10 de 10 esa Poison Ivy. Luego tenemos esta de acá que es una Padme Amidala. En la cabeza creo que no es la correcta, pero da igual, la figura es súper valiosa y a mí me encanta este tipo de ropas así raras. Sobre todo porque para un fan de Star Wars eso le va a encantar. Y tenemos acá a Rey, que pues... ¿Por qué Rey, Al? Porque la ropa que tiene esta es como de nómade no sé, me recuerda mucho a ropa de desierto y quería para jugar Dungeons and Dragons pues tener una ropa así de este estilo. Porque no es una ropa cualquiera, incluso la puedes usar para un ángel o un tipo de ser celestial de Dungeons and Dragons. Luego tenemos la pastelera, que esta de acá es irrelevante para muchos. Yo creo que la voy a cambiar, pero me voy a quedar con el pastel. ¿Por qué? Porque el pastel con fresas va para el castillo. Va para el castillo y porque quiero que mi rey tenga pasteles. Y ya está, no hay otra cosa más que decir. Luego tenemos... Ah, pero aquí estos. Esto es un elfo pequeño, pero no importa eso, importa las piernas. E igual con este güey, no interesa nada más que las piernas. Y en el caso de este chiquitín, piernas. ¿Por qué? Porque las piernas de no son God. Y por último tenemos un Freddy de Scooby-Doo, ¿por qué no? Simple.
eficaz, efervescente. Me gusta mucho el diseño de esta figura. Este es más que nada para la colección propia de Nicole, porque yo no colecciono Scooby-Doo, pero a ella le encanta y tiene ya Shaggy y Scooby, así que un Freddy nunca está de más. Y bueno, eso es todo lo que hemos conseguido en minifiguras en ese intercambio slash venta, porque algunas sí las cambié y otras las tuve que comprar. Por último, cajitas. Estas de acá están abiertas. Sí me dijo qué podía ser, porque solo hay 4 minifiguras medievales y es una de las 4. Así que o es la cabra, o es la de acá, la arpía, el caballero vampiro, o por último la guerrera. ¿Por qué? Porque sé que estas cajitas son medievales. Y como dije, el vampiro, evidentemente, porque ya sabía que... Ya habíamos hablado. Yo quería algo medieval, me dijo, acá tengo cosas medievales. Y se supone que si este es el vampiro, acá de nuevo, cabra, guerrera o arpía. Probablemente cabra. Y si no es cabra, es... No, no es arpía ni cabra, es la guerrera. Bueno, nunca está mal esta figura, porque siempre viene bien tener una espada de estas. O sea, por la espadita la voy a sacar, porque me interesa esta espada. Y aunque no lo crean, está costosa en Bricklink, ¿eh? No es tan barata. Pensé que iba a ser fácil de conseguir, pero nada. Es carísima, así que vale la pena tenerla. Bueno, acá solo puede haber dos. Sé que es medieval. Y tiene que ser o bien el orco o bien la arquera. Y me parece que es 1-1 o 2 del mismo. Bueno, no hay otra opción tampoco. Ya, vamos a ver cuál nos ha tocado acá. No les digo que yo soy un mago para estas cosas. Nos tocó la arquera, así que no está mal. Y acá una arquera o un orco, así que no pasa nada. Probablemente orco. ¿Por qué? Porque me gustan los orcos. Mames. Oh, oh. Bueno, son cosas que pasan. Creo que me llevé la figura de alguien más. Porque a mí me había dicho que era... Ay, Dios. Bueno, de en sí no me mintió. La gran mayoría es medieval. Solo hay una, que es la del chibolo. Bueno, tiene piernas de enano, ¿eh? Al menos algo bueno puede ser. Pero creo que me he equivocado con un tipo que le gusta City. Porque estoy seguro que el de City pidió este chico. Y bueno, ya, pues lo he terminado teniendo yo, ¿no? Pero no pasa nada. Si él tiene el orco, se lo cambio. Le voy a decir, oye, ¿qué te parece si yo te doy tu pata de los papeles? El chico del periódico y tú me das el orco. Porque la verdad a mí no me sirve. O me puedo quedar con las piernas y le compro el orco. Ya veré. Aunque está curioso el muñequito este. Y bien, gente, estos intercambios me encantan porque, como les he dicho, son bastante productivos. Sobre todo, puedes conseguir cosas brutales como customizados, minifiguras geniales. A mí me ha encantado, o sea, 10 de 10. Los dos sets también están brutales. Y pues, si tienen alguna idea de cómo puedo aprovechar estas cosas, como alguna idea para mocks, alguna idea para algo, algún video, déjenlo en la parte de abajo en los comentarios, chicos, que les juro que los voy a estar escuchando. Y que tomaré sus ideas para, pues, tomarlas en cuenta y avanzar un poco más de la historia y de las locuras que estamos haciendo acá en el canal. Mil gracias a todos y a cada uno de ustedes por su apoyo, de verdad, significa muchísimo. Y bueno, eso sería toda mi parte. Espero que hayan disfrutado el video y pues nos estaremos viendo en la próxima. Yo soy Al y me despido. No se olviden de seguir creando, chicos. Nos vemos en el próximo video. Bye bye.